120 alu. Hona loja hona sorat posoram di debata. Hona loja hona sorat posoram di debatam. Haji di naborak di papita doroham. Mengganggu rohamuna di pandok ni debatam. Pasabona baga-baga posroham di debatam. Martang yang aliamang pardengkan basa marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan rodo hami napungon tu adopanmu apala ditikyon maka mulia tehut dengan nibasam didongani hodo pehami sahatu tikyon lumobi dihasuhuton nami apala ditikyon imana padok adok bakeni ina nami apala ditikyon aliamang Tuhan mangido hami tuho toktong maho na madongani hasuhuton sa luhutna toktong maho na mamasu-masu na sida di bagasan hasadaon doho las ni roha asa tungboy acara demi acara tumarsugot aliamang madala di bagasa dame dohot las ni roha atong nang di bagasa budaryope ale Tuhan rap dohot to maha amen. Tugas si Hobbing, tugas si Mamora, buru bere na adong di pasar si borong-borongon di nadohot dohami tutu kehilangan ima di pertuaun ni na 22 tahun rohami mengguhi gokot dohot jojo muna nani hasuhuton di bagasat tikyon dohonon nami tuhamu totong medek mulia satu Tuhani ala di leon hahipason di lehot tikyon boy hita mengedupi bakeni na 22 tahun tang yang nami si jalon muna si pasahaton ni diwata asa tutiurna ulota di hari marsugut nang disude akago kota keluargata nasosaha dope tutongani bagas tahun manak tutongani huta tahun asa di batama namang nasida boy sahatu tongani bagason nang ulau di marsugut pe totong tatangyakon asa liot di bata tiur nyari boy merdalan uloning dohok dinggan di bagasan las niroha tuk songonipe hatana jepek nabui si pasaton nami tuhamu bonani hasuhuton Tuhan ma masuk-masuk butima didok na tua-tua siacur mula-mula siacur mula topa permulaan ni huta perserahan ni jolma permulaan ni rumah ijuk permulaan ni rumah gorga baik damang majadi hami godang mula-mula laus pada mudamang mak tu godak sopa asai sopa hami Tuhan Jehovah si topa adong badang mak lihat parhorasan dihita paparinyo puta tugas si hobingi damang mak jadi hami godak liati
hamu pasang apu kami dihita namar hamarangi akemak Ima tutu. sudena pabena munai akan naulina dinggan satuhan majalo hamu Ima tutu. jalomu nama pasu-pasu song dokon di situ tua memulus di purba tua di nalau tu persikaman naburju merenda tua-tua takas di dapotan di pasamotan di nabangula silona di badau tua do nasa parmaran Ima tutu. sinur do na pinahana gabe na niulana bosur subiona di badai Tuhan nang idahana Ima. ima baga-baga di dewata taringo tu namarna tua-tua atong saur-sauran naima sengdokon di situ tua sinua karyara takas di partukuan huta natabor mai di bonana lomak dohot bulungna di budian ni na tua-tua on situ bon anak namar sanga mahamu dohot boromuna namar tua Ima tutu. makuling giring-giring tabege mai di jabu dewata mana mengiring-iring kamu Tuhan Yesus ma nama semata sa ni sulu sa matuotian nunga sahat di odas-odas hami na tua-tua tahun sa mahitaon horas jala gabian Ima tutu. ibe di hamu amak padinami Gabe mak. baik damang ma di hami hasahatan los pedung damang ma tusi tio-tioi Masa tahu. Salele ko di toru daksonang rohami. Disi pertuommu, disido ingananmu, disi masonak ko ipe tu surgodo. Disi Tabodo rata martanya kita. Gok puji-pujian di sondro bawon rohanami tuho debatanami. Debatano sobahami di bagasan kuarni Kristus Yesus Tuhan nami. Di naupak kilalok kami dengan dibasam di ngulu nami dak kasuatak kami Tuhan. Di pataruhoro kami di tonga-tonga di bagasan ai pason. Hami namar donga sauta estem jalan baktiar. Mas pasaura dami hami sama hami. Dot bonani hasuhuton nong jumulun nyalap musatong-atongan nami. Ina na huaholongi hami Tuhan Yesus Kristus nabadia. Amang nabadia di sodo hami masih apula-pulan. Masih leano dame, masih pasaurat dame. Dame naung dilehomu di hami. Asang giat tumi butarapul rohani pinoparnina namion. Dibana rohami Tuhan lama nukul-nukul inasida. Tuhan Yesus Kristus si palu atau dinami. Sudi hatan yang pasaton nami. Hatam manukoli, dot hatam neng patolason nami, tu keluarga na tininggal honina namion pasu-pasu mai. Bohal ni ngolu nasida Tuhan, asa tumi butarapul rohana sida. Aidang terbenso maras rohana Tuhan, dina marsirang pamatang nasida, sian na tua-tua nasida Tuhan, dongan nami dongan sahu tahun. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dongani mahami, pasu-pasu kami saluna. Tung merdomu sirang pehamin non saningan anon. Donganan mo doami pataron tu bagas nami ganu marsada-sada. Saat tu namang uduti marsogot ulon nami. Dina naing pataruhon inanami untuk para dia anak persatok kinani. Homa Tuhan na jong-jong di tonga-tonga ni ulaw nami. Di tonga-tonga ni ulaw non. Manorang roha do pikiran ni saluhut na namasya ulongan. Namar hula-hula marboru. Tarlumobi pinaparni na tua-tua uno Tuhan. Marsada ni roha na sida. Lao pataruhon na tua-tua naon. Na tua-tua namion.
tutano para diana parsatok kinani. Unang arong di na sila para gutu-gutuon. Alin ang ada rohana Tuhan. Sisada tahi, sisada pabayanan, sisada roha, sisada pikiran na sida. Dungilas roham marnidasa. Gabi pas-pasuan mo masudi kay luargaon. Nati ninggal hon ni inanamion. So nga ni mapangiduan nami. Ato kupujiyay makuarmu di kurang ni dengan dibasam. Sa tikyon hot manok tong rodi salileng na. Non Amen. aro hataneng donok kutu like kuso ala dapula daw han to na burus sa lilingo. Mga kesempatan terakhir donok kutu hata to mulai lasur aku mengidamu sadado rahmuna so nang motoku selam tiur sadado rahmuna yang kapodo amongmu lain seperti on mulai tema itu selam serek marah maksudnya napala wadolon di baspor nginon ala burju na buron huta di so inang tuau tiki mabagu jabope na burkon baru riba na mabain so dia hobar tule hulana jadi nabuy hubalas sonari sa pisada de blusada ma tatiop hatani tuhani namadok so non pilipisada de blusada ay Kristus do hanguluad diaw jalalaba ng hamatian marlaba do naburon dugmate bas ahlabana sa tu surgo alahu pano no di salilingon hubereng ba porsia ibana tu Tuhan Yesus manang isya na porsia tu Tuhan Yesus itu nasa tu surgo Rudi salilinglinga ibana manaon sa tu hamatian na jadi napuron porsia do ibana tu Tuhani satu rodi ujungna di pos marwata soni mana hita na di pudian nario ba persian kita tu Tuhani asa mangulu kita jalan merlaba kita sugut di harajon ni Tuhani utima imana tutueta nang jumulo nialak mi tuhata sa tongatom na keluarga ni opu patio dak sagajang binang dohon nami do ahma kay toda o tiktuk ina masyak kami molo hatan di bata mulai mati parmekon di hamak kapapuku molo nung nirajuman nung atungurang be ima parhasup pamulay nangka kay toda songon nidok ngirongan molo parmekon na burju tobok dang di boton neko je hamak kapinoparra lumobiak kanak ngiba maupun iba sudi itu kamu jejak ngimak monon mardame hamu sudi halat na mardame tusiro pas satu ni debata pasu na godang maberoha sona jai imai hutuk kamu da inang dah dok yakapa pukuwa sudi keluarga opu patio gobaran ni duku pardongan no parmeko dung disok kami jel baktiaron hono kudu bapak menahinan gadu tiba jel bulwer ko itu tetap pas huruf tuh perroha no mak mida itu rah cerita hatak tuh na dua jel ibana pe bereng menang aropo hopumi dedenggan mas seuli nak tujulanon ikor rak ulima berengon nami hamu gobaran ini parmeko nang jumulun ni lak mi Tuhan sa tonga-tonga ta naringgani mapioppamu sa jolo in nagabaran ni buhi ni jolma ang gobaran ni natutuan ng moding sa puri lamdeng gamamu ang natutikin ng ro pas-pason ni Tuhan mamu di jebu pas-pason ni Tuhan mamu ageri dia piakan nganamu posroham marsigat tuk Tuhan di bata mamu jeluluh kamu dinangga halat na lo mardame ido na tarpas-paso ido masih pasaton nami Tuhamu keluarga besar opu patio borusiahan mau lihat mari Tuhan dapat gajang besek kami lenang dah mau lihat mari kita seluna terpuji mari bata marsanga manang Yesus Kristus sakopita ima sek kami ina ataon atau teban marujung dalam Tuhan tak bisa doamin waeng siat tonga-tonga ni dong asahuta songoninak siat punguan di estem nadong di jalan baktiaron songon patari daud diri nami ala on nama malam perpudi pajupang dohot inangon mamereng buhina ala nang dialat watta ibana siat tonga-tongata lumubi manak siat tonga-tonga muna
keluarga ni Oppo Patio Boru. Sido kono nami na perjulu sahali angko hata si pasingot dot hata akapulapul tunga tumba gudang di jalo hamu sianak kana makaholongi. Alai si pangidohonon nami di sudeno ni di hata apulapul di hata ka si pasingot di hata ka nak pinasanya kana makolong yamu ba dipanggil tu hatta dipanggil punguan di jalan baktiar umum secara khusus ikonula honomu akahan pinadokon yakan makolong yamu ate asa taruri dia kata pasu-pasu nak pinasana ibena ido perjulu sali sido koronami tong tuhamuna borani haston paparani ni odi botonami opu pati boron nian bolon nirajuman do secara khusus titik kidi ngoluni nion memang tong do tiki pas do pebana rajid do tong rotu punguan alang kona perpudion duk semat sai di mana ba danga pala piga halibion rotu punguat. Jadi yakin orang dipersahiton di. Jadi songok kami Pak nuaing dongo sahuta tong dongamuna rap power haton dari nangon tuadopan di tuhatta asa di jalo Tuhan ibana disuruh wasonangan nauk pinaradina di akan maka porsewana roton pos dorohanami disude hata nauli hata naringgan nauk pinasa akan makolong hamu songon dari rokon di aka da tua-tua marokon nami asa balgamet yang di rumah balgamet yang di sopo nungga gabe Oppo Patio Boru sihanon song gabe maham sudia kapaparanakan aposo ima tutu asa kejang main na ay di bodar tioma ay di sumur di pudi ni na tua-tua on diamu sudah kapaparana sudah mahamu si torok pinopar jala sudah si gajang umur. Ima tutu asa emista batua ma degam bay di bajol bay lobok. Amat tadi bataro nomor 2 horas semita nomor dong sautar rapat do tamu horas cita di parorot. Jadi tuk sokoni pendak padokan nami melihat ma diamu doton asa tut Aliaman nami. Aliaman nami na di bono gijang saib norbadia maguar saya roh maharajaon. Saya saut malam meneroham di benak tungau na di benak gijang. Leon madihami sadari unanguluan siapari. Sesa modesa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan nomor dosa Tuhami. Una kami to giutu pangujunan. Palua mahamisan pangaku. Horna penahara jaun. Dota gugu. Rodia sangapon. Sandelengna. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot persoaran nasihat di perbadia madongan ita. Mangaramoti ita mamas-masu ita. Mulai sabor non satro di salin gelingna. Amin. Inang suri pada undang jumolo di alam Tuhan ta. Ope pada nami. Siajur bulan topak. Baik damang mangkondang muna bulan. Lak badau matu somba-somba. Ya nak perhosan. Baik damang manai cecanai.
kami na manjalo. Terlumowi di tangian ni donga sahuta abalatikyon. Di pasahyon hari-hari ni ina natahol yon natah baru abalatikyon. Donon nami mataho tuhita sa luhut na. Asa diramoti Tuhan ang kapamilya na naglumalsugot. Saksoni ng dihamu sa luhut na asutos siya bulunan. Tarumuy ma dino nga sa huta. Asa usik kumihami ma kundang ngami. Amang partonsik nami sa sahat ni ma sahat man nagtumutian. Nunga sahat kondo si hami na dua-dua namin na balatikyon. Sahat bahitaon sa luhut na tupagabian tupanasong. May damang maseni. Kita saluhut na dia hamu bonahan iha suhuton apalagi tikyo di sok kay marna tapak siya dong asahuta molo pinay huti-hut hatay ngamat cay gudang bera di tiyok pamuna na hata na makahulong hamuna mulai siya ng mga rujungolo di inata natahulong yon jadi hami betong siya dongan parsahutaon dami sentosa ima bapak ni si Batio. Hupatuduh kami buhi namin di son nadohot do kami turut berduka cita nasa dalam-dalam na sialanima di hami nomor dong sahuta di hita nomor dong sahuta ikut takas do pawon nami nadohot do kami atong naboi berduka cita di apala sahaton jadi songonima di ho bapak ni Batio lah songonima Batio ala naktakas do talewati nakingan sa partai majon huwa tahon ano pesen persahutan talewati silsila ni namar politik macai sukses jala dinggado tabadalan sa luhut na jalan ni tong dodo honon nami hata moliate tuhamuna sa keluarga sa luhut na nadoho mendukung partai PKB ima di partai nasional apalagi di Tikyon jada monang dohita di partai jadi tong dulu honon nami tu keluarga ta sa luhut na hata moliate siya partai PKB. Jadi salanima tuhat tama sa luhut na nama masu-masu kita, tuhat tama nama masu-masu keluarga ta. Mananga digape marsugot haduan tapataru na tuatuon tuinganang parsatok kinani di batama napataruh kita dohot nama masu-masu na. Jadi songonima na buhay sa partai PKB lah songonima siya dong asahuta. Kami piatong doho non nami do tuha ita sa luhut na namar dong asahuta. Ikut dinggad do hita namar dong asahuta. Molo hubereng do kupay huti-hut tami na sa lilingon. Dung marujung ngolu na tuatuon. Tarlumobi ma dihamu na marhamaranggi na may ruboto. Tumahoma tarlumobi tua pak ni si Patio do umat ni si Patio. Di do na tua-tua tinaba hautoras lawan sobo di robian isi halak na urju namar na toras ikot takas doi dapotan persaulia doh pasu-pasu idu na bui doho nami tuho amang doho songoni umat ni si Batio salhu na keluarga jadi molosak kami do ngasapahuta parsahutao jala damai sentosa asa mananga digape di pataruhamu na tua-tuon kami piatong doho mahami marlas ni roha hut berduka cita lau pataruhon na tua-tuon tumar sugut hami pe do hono nami tangyang ngami tu amat tamar tua di bata molo tungadong pe keluarga ta naso sahat do pe tuhat tama nama nanganangani nasida uhut lau ture-ture lau mamereng na tua-tuon tuak katik-kitikinan nengro molo songoni pihata na buhi upasahat tami pala di tikyon tuhat tama nama sumasuhita sa luhut na botima ngodas mahami di na tua-tua namion baik damang majo di hami godang hasahatan las pada muda mang ma tu godang tio-tio Godang mula-mula. godang mula-mula dah sahat namang ma tu godang sopa-sopa Gabi ya. baik damang ma godang na hobbar tu si
tu persau tahun. Jadi kami betok kasdo pasaton nabi Tuhanmu hobbar tami na pinasahat ni hasugutup bolon nomma na hobbar tuskion dinak pasahat tamuna galangina tuan tuhami songopas itu na tongge di persau tahun jalan dan sentosa anggia batuk tujulan ni rodo no nami songonina itu tutua pinatikon hujur mati topi di tapian tu dia bisa walu namu pinoparina tuan mengalaka tusima dapotan persaulian. Jadi nggak boleh bawa pasal tami hasakatan badung si tio-tio yang hasakatan badung mana tu si tio-tio. Gabi. Permoding ni na dua-duan o putio boru siahan. Dison hami sian ale-alem amat tio sian grup Pespa si borong-borong Tapanuli Utara. Molo tupe dihita kana torop kurang malo hami naposo sian grup Pespa. Maka tahun dia carom sian ias ni rohanami sian par ale-aleom turut berduka cita sedalam-dalamnya tuna tua-tuaun bangiduan nami gomos hami uhut martamiang tutuhan perdengkan basa anggiat matutu di hamuna poparan ni oputio boru siahano dapotan nak kepersolian khususna hasehaton suak songoni di pahopuna nunga aka madapot rejeki na balga hamuna tua-tuana ubalga ma rejeki ni pahopuni na tua-tuan sian na tua-tuana dihita grup Pespa bapak tio nasahon hita laudo marmeam mardalani dang na lau marpoya-poya nama bait ubat nirohatta rohita pasonang pikiran godang keluhan dicerita hokko tuhami Silalana itu salaluhud saluhud na nadotang ni hasudon sude malas tiroha di parbohra di nalmonyon tuigana persatu kali ope sa jalo hamu sude akapasupaso na tinongko ni akadongan ebing mesalut na dia bing mu tuat dia baramuna ope abak padenami Gabi. Siajur mula-mula mas siajur mula gabi baik dami ma kondang muda pada umma tu sopa-sopa marga-marga suaksoni horok ale-ale suaksoni grup Pespa apaletikion asa bangon dok sami mengaliati na namion agiat lihat di salu na bona na sutol hagabion hamoraon nang hasamaton baik dabang mondak mengaliat Gabi.
Horse mahamu na mamakke. Horse do napapunguhon. Ope, dia mo mo na nasutod namin. Asara di hamusi. Ako mo na 20 tahun. Inangong pasyon. Asa huda na pami do prona. Huda na pami. Sita hinig na, ino kan? Sita hinig na. Asampai pada Nabi, takas main. Gabi amang gabi. Ang kanaposo, karek-karekan na sunayon do seterat. Kau nak perusin. Gabi. Ano ko persetujuan na? 20 tahun di mana pensiun. Usipon nomor itu golpe tahu. Bolsa ng bebek.